Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Ziouv hnamv haic lungh ndiev mienh, cingx guangc jienv ninh nyei weic, njiec daaih yiem naaiv norm baamh gen, njoux maanc fingx lungh ndiev mienh. Ceng yaac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh beu ziux goux jienv mbuo jiex daaih, bun mbuo aengx duqv maaih longx haic nyei qangx buangh doic jiex naaiv dienx taaih. Tov zorqv yie yietc zungv liouh hnyouv muangx dienx taaih nyei mienh muoz hnamv jienv Ziouv nyei waac ih muonz, haih orn duqv yie caux meih nyei hnyouv, yaac haih ceix yie caux meih nyei sienx fim, bun yie caux meih haih zangv wuonv sienx fim yiem ih zanc taux mbuo duqv buangh Ziouv nyei ziangh hoc. Ih hnoi mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv Ziouv nyei waac se yiem Fi^lipv^poi 1 zaang, yiem 12 yiemc mingh taux 30 yiemc. Fi^lipv^poi 1 zaang, 12 yiemc mingh taux 30 yiemc. Se gorngv mienh muoz maaih Ging-Sou mbienc nor, tov mbuo lomh nzoih koi Ziouv nyei waac cuotv daaih, zinh mangc yaac muangx jienv Ziouv nyei waac mingh oc. Tin-Hungh nyei waac gengh mbuoqc horngh haic. Zuangx gorx-youz aac, yie oix meih mbuo hiuv duqv yie buangh zuqc naaiv deix sic zungv bun kuv fienx hiaangx jangv jienv mingh. Weic zuqc yie yiem naaiv loh yietc zungv zuov hungh dinc nyei baeng caux yiem naaiv nyei zuangx mienh hiuv duqv se weic Giduc yie cingx zuqc wuonx jienv. Yie zuqc wuonx jienv loh, mv baac naaiv deix sic tengx duqv gorx-youz mbuo camv sienx Ziouv Yesu gauh wuonv, ziouc bungx laangc nyei zunh Tin-Hungh nyei doz yaac maiv gamh nziex. Za'gengh maaih deix zunh Giduc nyei doz laaix ninh mbuo mueic jieqv oix nzaeng jaax, mv baac maaih deix longc hnyouv zunh. Naaiv se weic ninh mbuo hnamv yie, yaac hiuv duqv laaix yie nzaeng kuv fienx maiv bun ndortv, yie cingx daaih zuqc wuonx jienv naaiv loh. Mueic jieqv nzaeng jaax wuov deix maiv longc hnyouv zunh Giduc nyei kuv fienx, kungx oix douh ganh duqv longx hnangv. Ninh mbuo hnangv naaiv nor zoux se ninh mbuo hnamv daaih oix bun yie yiem naaiv loh aengx zuqc gauh kouv. Mv baac maiv benx haaix nyungc. Maiv gunv ninh mbuo longc hnyouv zunh fai la'guaih zunh, da'faanh zunh Giduc nyei kuv fienx duqv aqv, yie ziouc a'hneiv haic. Yie yietc zei oix jaa a'hneiv weic zuqc hiuv duqv meih mbuo tengx yie daux gaux, Yesu Giduc nyei Singx Lingh yaac tengx yie. Yie ziouc oix duqv cuotv loh. Yie za'gengh maaih lamh hnamv yie maiv maaih haaix nyungc bun yie zuqc nyaiv. Yie ih zanc yaac oix hnangv zinh ndaangc wuov nor, bungx laangc nyei gorngv. Hnangv naaic, maiv gunv yie ziangh fai daic, yie oix yie zoux nyei caux gorngv nyei yietc zungv bun mienh taaih Giduc. Yie ziangh jienv se ziangh weic Giduc, daic mingh corc duqv gauh longx. Mv baac se gorngv yie ziangh jienv haih zoux duqv maaih lamh longc nyei gong gauh camv nor, yie yaac maiv hiuv duqv oix zuqc ginv haaix diuc gauh longx. Naaiv i diuc baeng jienv yie. Yie haiz oix mingh caux Giduc yiem, gauh longx naaiv maiv maaih aqv. Mv baac yie ziangh jienv se weic meih mbuo gauh longc jienv jiex. Weic naaiv yie hiuv dingc yie corc oix zuqc yiem seix zaangc. Yie ziouc oix ziangh jienv weic tengx meih mbuo zuangx mienh gauh gan duqv longx, meih mbuo sienx nyei jauv yaac gauh njien-youh. Wuov nyungc, yie aengx nzuonx meih mbuo naaic, weic zuqc meih mbuo caux Giduc Yesu juangc maengc ziangh, meih mbuo ziouc gauh a'hneiv yie, gauh longc jienv jiex. Meih mbuo yiem seix zaangc oix zuqc zoux nyungc-nyungc puix duqv Giduc nyei kuv fienx. Hnangv naaiv, maiv gunv yie duqv mingh meih mbuo naaic fai maiv duqv mingh, yie duqv haiz mienh gorngv meih mbuo sienx wuonv nyei, horpc fim dongh eix, dongh diuc hnyouv nzaeng jienv mbuo sienx nyei kuv fienx, maiv bun ndortv. Maiv dungx gamh nziex caux meih mbuo doix-dekc wuov deix. Meih mbuo maiv gamh nziex se zoux jangx-hoc bun ninh mbuo hiuv duqv ninh mbuo oix zuqc mietc, mv baac meih mbuo oix duqv njoux, se Tin-Hungh oix njoux meih mbuo. Tin-Hungh ceix en bun meih mbuo fu-sux Giduc, se maiv daan sienx ninh hnangv, yaac oix zuqc weic ninh siouc kouv. Ih zanc meih mbuo oix zuqc hnangv yie nor nzaeng kuv fienx, maiv bun ndortv. Meih mbuo zinh ndaangc buatc yie nzaeng jiex nyei. Meih mbuo ih zanc haiz mienh gorngv yie corc nzaeng jienv yiem nyei. Tin-Hungh nyei waac ging mbuo horngc haic. Laengz zingh mbuo lomh nzoih juangc jienv duqv haiz Ziouv nyei waac doqc jiex daaih. Taux naaiv mbuo lomh nzoih dorh Ziouv nyei waac daaih hnamv, dorh Ziouv nyei waac daaih corngh, dorh Ziouv nyei waac daaih longc njaaux taux mbuo nyei maengc. Bangc naaiv douc Ging-Sou, yie oix caux mienh muoz juangc jienv fei fangv Ziouv nyei waac jiex yietc norm hoc dauh, se ziangh weic Ziouv. Hnangv naaic, bangc naaiv douc Ging-Sou, mbuo lomh nzoih juangc jienv zaah mangc, mangc gaax Ziouv nyei waac hnangv haaix nor njaaux taux yie caux meih. Mangc gaax mbuo nyei maengc, ziangh weic Ziouv se mbuo oix zuqc ziangh hnangv haaix nor. Ziangh weic Ziouv, ndaangc jiex, yie caux meih oix zuqc fungx mbuo ganh nyei maengc bun Ziouv. Naaiv se da'yietv ginc mbuo lomh nzoih juangc jienv dorh Ziouv nyei waac daaih longc yiem mbuo nyei maengc. Mbuo lomh nzoih juangc jienv duqv haiz Ziouv nyei waac doqc jiex daaih. Ndaauv nyei, mbuo maiv maaih ziangh hoc faan nzuonx aengx doqc nzunc. Naaiv douc Ging-Sou se Baulo gorngv taux ninh ganh nyei maengc, ninh ziangh weic Ziouv. Baulo oix bun juangc sienx Yesu nyei mienh, se yiem Fi^lipv^poi Zingh nyei yietc zungv mienh muoz hiuv duqv ninh hnangv naaic nor. Ninh zuqc siouc kouv, ninh zuqc wuonx loh, yietc zungv se weic Giduc. Weic naaiv, mbuo buatc Baulo ziangh weic Ziouv, se zorqv ganh nyei maengc fungx bun Ziouv longc, weic zoux Ziouv nyei gong. Naaiv njaaux taux yie caux meih, mbuo oix ziangh weic Ziouv, mbuo yaac oix zuqc zorqv ganh nyei maengc fungx bun Ziouv longc, zorqv ganh nyei maengc fungx bun Ziouv zorc, fungx ganh nyei hnyouv weic bun Ziouv goiv. Hnangv Ziouv nyei waac gorngv yiem Lomaa Sou 12 zaang yiem da'yietv yiemc mingh taux da'nyeic yiemc gorngv nor, Gorx-youz aac, Tin-Hungh ndongc naaic korv-lienh mbuo, yie ziouc tov meih mbuo zorqv ganh fungx bun Tin-Hungh hnangv ziec nyei ga'naaiv nor, mv baac maaih maengc nyei, cing-nzengc nyei, dongh ninh a'hneiv nyei ga'naaiv. Hnangv naaiv zoux se horpc nyei, weic zien-zien nyei zaangc Tin-Hungh. Baamh mienh zoux sic maiv horpc Tin-Hungh, maiv dungx zuotc ninh mbuo nyei nyungc zoux. Mv baac oix zuqc bun Tin-Hungh goiv meih mbuo nyei hnyouv caux hnamv nyei jauv duqv siang-nyungc zeiv. Hnangv naaic meih mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix, haaix nyungc se longx nyei, Tin-Hungh a'hneiv nyei, dunh yunh nyei za'eix. Hnamv nyei mienh muoz aac, mbuo nyei maengc Tin-Hungh bun daaih mbuoqc horngh haic. Yietc dauh caux yietc dauh maiv fih hnangv. Tin-Hungh oix longc dongh mbuo maaih maiv fih hnangv nyei maengc, maiv fih hnangv nyei cong-mengh, maiv fih hnangv nyei wuonh zaang, weic bun mbuo taaih ninh, weic bun mbuo ceng ninh, weic bun mbuo caux ninh jiu tong. Mv baac yiem jiez gorn, mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv, Aa^ndam caux Haawaa, longc dongh Tin-Hungh bun daaih longx jiex, jaaix jiex nyei zingh nyeic, dorh mingh longc dorngc, horpc zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac, mv baac ninh mbuo maiv muangx. Daaux nzuonx mingh muangx mienv, mingh muangx Saadaan nyei waac, zoux bun zuiz bieqc daaih, linh jienv taux mbuo ih zanc. Weic naaiv ih zanc mbuo maaih nyei cong-mengh, mbuo maaih nyei wuonh zaang, mbuo maaih nyei hnyouv zoih, Mbuo yaac fih hnangv dongh mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv, Aa^ndam caux Haawaa wuov, mbuo yaac ei ganh nyei hnyouv longc dorngc mi'aqv. Zoux bun mbuo gunv zoux gunv leih go Tin-Hungh, bun mbuo nyei hnyouv gunv zoux gunv hepc. Dauh dauh oix ziangh weic ganh nyei maengc hnangv, maiv oix ziangh bun gorx-youz, maiv oix ziangh bun Tin-Hungh aqv. Weic naaiv, mbuo ziangh weic Tin-Hungh, se mbuo oix zuqc zorqv mbuo nyei maengc fungx bun Tin-Hungh, se fungx mbuo nyei qaqv zoux Ziouv nyei gong, fungx mbuo ganh nyei maengc zoux kuv sic, fungx mbuo nyei cong-mengh wuonh zaang bun Ziouv longc weic zunh Tin-Hungh nyei njang-laangc, zunh mengh Ziouv nyei njoux en bun maanc mienh, yaac fungx mbuo nyei hnyouv weic bun Ziouv gunv, bun Ziouv longc. Zuangx mienh muoz aac, hnangv naaic, tov zaah gaax ganh nyei maengc. Meih fungx bun Tin-Hungh, ei Ziouv nyei waac kuinx yaac dorh meih, fai meih fungx bun meih ganh, ei meih ganh nyei hnyouv hanc zoux, yaac ei ganh nyei za'eix daav yangh jauv, fai meih nyei maengc fungx bun Saadaan zanc-zanc zoux jienv zuiz mingh? Jangx jienv oc. Ziouv nyei waac njaaux taux yie caux meih, ziangh weic Ziouv se fungx ganh bun Ziouv, maiv zeiz fungx ganh nyei maengc ei ganh nyei hnyouv hanc zoux, yaac maiv zeiz fungx mbuo nyei maengc bun Saadaan longc. Da'nyeic ginc, ziangh weic Ziouv se fungx ganh nyei maengc weic sienx nyei mienh. Ziouv nyei waac yiem 22 mingh taux 26 wuov yiemc, Baulo gorngv maaih i diuc baeng jienv Baulo. Da'yietv diuc se Baulo oix duqv mingh caux Ziouv Yesu yiem, se Baulo nyei maengc fungx nzengc bun Ziouv, maiv gunv zuqc weic kuv fienx daic. Baulo maiv maaih haaix nyungc kuonx hnyouv. Baulo za'gengh buangv hnyouv daic weic kuv fienx nyei. Baulo fiev naaiv zeiv fienx nyei ziangh hoc, Baulo corc zuqc wuonx jienv loh. Mv baac Baulo maiv zorqv naaiv wuonx jienv loh nyei jauv daaih guaax hnyouv, daaux nzuonx corc a'hneiv, weic duqv maaih buonc weic kuv fienx siouc kouv, yaac zanc-zanc oix duqv mingh caux Ziouv yiem. Liuz Baulo ganh gorngv, se gorngv duqv mingh caux Ziouv yiem, gauh longx naaiv maiv maaih aqv. Da'nyeic diuc baeng jienv Baulo, se Baulo yaac oix aengx duqv ziangh jienv weic haih tengx zuangx sienx Yesu nyei mienh, bun zuangx sienx Yesu nyei mienh aengx haih jaa sienx henv. Weic naaiv, mbuo buatc Baulo nyei maengc maiv daan fungx ganh nyei maengc weic bun Ziouv hnangv. Baulo yaac fungx ninh ganh nyei maengc weic zuangx gorx-youz. Baulo naaiv nyungc maengc za'gengh orn duqv mbuo nyei hnyouv camv haic, mienh muoz. Mbuo yaac qiemx zuqc zuotc Baulo naaiv nyungc maengc, weic bun mbuo nyei maengc yaac haih ziangh weic tengx zuangx gorx-youz. Se gorngv fungx mbuo ganh nyei maengc zoux nyungc-nyungc weic mbuo ganh nor, se hungh haic nyei. Weic zuqc mbuo zoux nyei nyungc-nyungc, maiv gunv kouv fai haic, mbuo ganh duqv zipv nzengc. Se gorngv aengx mingh yietc kang gauh kouv diqv dien, se fungx mbuo ganh nyei maengc weic tengx mbuo nyei muoz-doic. Yie sienx gorngv maaih camv mienh yaac buangv hnyouv zoux nyei. Weic zuqc mbuo zoux nyei, maiv gunv kouv fai haic, mbuo nyei muoz-doic haih duqv zipv. Aengx mingh yietc kang gauh kouv jiex. Naaiv kang mbuo oix zuqc maaih, se gorngv mbuo oix ziangh weic Ziouv. Se gorngv mbuo samx mangc gaax, mbuo nyei maengc maiv maaih naaiv kang nor, mbuo yaac oix zuqc hoqc, oix zuqc zuotc zoux jienv mingh. Kouv jiex naaiv kang se dongh naaiv aqv. Se mbuo oix zuqc fungx mbuo nyei maengc weic zuangx mienh. Naaiv kang aqc nyei bun taux mbuo mouz dauh, weic zuqc mbuo siev maengc weic nyei mienh se maiv zeiz mbuo nyei hmuangv doic, maiv zeiz mbuo nyei cien muoz-doic. Hnangv naaic, se gorngv ei mbuo nyei loz-maengc, gorngv heuc ziangh weic zuangx mienh, se haiz aqc nyei. Mv baac ih zanc mbuo sienx Ziouv, mbuo nyei maengc duqv goiv yienc yiem loz benx siang daaih. Ziouv oix mbuo naaiv nyungc maengc, mbuo ziangh weic Ziouv hnangv maiv gaengh gaux, oix zuqc aengx ziangh weic mbuo nyei zuangx gorx-youz. Ziouv nyei sai-gorx Bide kuinx yie caux meih, yiem 1 Bide 2 zaang, Tin-Hungh heuc meih mbuo hnangv naaiv nor zoux, weic zuqc Giduc weic meih mbuo siouc kouv zoux nyungc zeiv bun meih mbuo zuotc. Meih mbuo ziouc oix zuqc gan jienv ninh nyei zaux-mbiec yaangh. Za'gengh hnangv naaic, Ziouv Yesu weic zuangx lungh ndiev mienh, maanc fingx maanc guoqv mienh, zuqc siouc kouv. Weic naaiv, mbuo oix zuqc zuotc Ziouv Yesu nyei nyungc zeiv zoux, oix zuqc gan jienv Ziouv Yesu nyei zaux-mbiec. Se mbuo maiv zeiz ziangh weic mbuo ganh, se oix zuqc ziangh weic zuangx mienh. Baulo kuinx taux Ko^lin^to Zingh jiu-baang, yaac fih hnangv nyei kuinx taux yie caux meih. Baulo gorngv, Meih mbuo oix zuqc zuotc yie nyei nyungc, hnangv yie zuotc Giduc nyei nyungc nor. Tov Ziouv tipv qaqv bun yie caux meih, bun mbuo haih zuotc jienv Baulo nyei nyungc zoux, hnangv Baulo zuotc jienv Ziouv Yesu Giduc nyei nyungc zoux nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie sienx gorngv yiem seix zaangc, meih zoqc jiex zungv maaih nzunc zoux longx nyei sic weic tengx mienh. Liuz tov naaic gaax meih, dongh wuov zanc meih zoux longx nyei sic weic haih tengx meih nyei gorx-youz dorc-nziex, wuov zanc meih nyei hnyouv mbiouh mbiouh nyei njien-youh maiv zeiz? Meih ganh yaac oix mbuox meih ganh gorngv, Yie aengx oix zoux jienv naaiv nyungc kuv sic mingh, weic yie oix zipv naaiv nyungc njien-youh. Hnamv nyei mienh muoz aac, naaiv se ziangh weic zuangx mienh aqv. Naaiv nyungc maengc se maaih maengc nyei ziangh maengc. Naaiv nyungc maengc se ndaang nyei ziangh maengc. Naaiv nyungc maengc se duqv Tin-Hungh a'hneiv nyei maengc. Weic naaiv nyungc maengc ziangh daaih, maiv zeiz fungx ganh bun Tin-Hungh hnangv, yaac aengx fungx ganh weic zuangx gorx-youz. Yie sienx gorngv mienh muoz dauh dauh, mbuo jangx duqv Ziouv Yesu naaic Bide buo nzunc. Ziouv buo nzunc naaic yietc joux waac hnangv, naaic gaax Bide hnamv Ziouv nyei fai. Buo nzunc Bide dau, Bide gorngv Bide hnamv Ziouv. Hnangv naaic Ziouv Yesu ziouc mbuox Bide, tengx Ziouv goux longx ba'gi yungh oc. Eix leiz se, Bide gorngv ziangh bun Ziouv, ziangh weic Ziouv. Mbuoqc naaiv maiv gaengh gaux, Ziouv aengx oix Bide ziangh weic Ziouv nyei ba'gi yungh, se oix Bide ziangh weic zuangx mienh. Mienh muoz aac, ih zanc Ziouv oix yie caux meih nyei maengc yaac fih hnangv nyei. Ziouv oix yie caux meih nyei maengc ziangh bun Ziouv, ziangh weic Ziouv hnangv se maiv gaengh gaux. Ziouv oix yie caux meih nyei maengc oix zuqc ziangh weic gorx-youz, oix zuqc ziangh bun zuangx mienh. Weic naaiv, tov meih ganh zaah mangc gaax meih ganh nyei maengc. Meih gorngv meih ziangh bun Ziouv, ziangh weic Ziouv. Mangc gaax meih fungx meih ganh nyei maengc weic tengx gorx-youz nyei fai? Ziouv gorngv, Haaix dauh gorngv yie hnamv Tin-Hungh mv baac nzorng ganh nyei gorx-youz, wuov dauh se kungx gorngv-baeqc hnangv. Weic naaiv, tov yie caux meih mbuo lomh nzoih dorh Ziouv nyei waac zaah mangc gaax mbuo ganh. Liuz tov bun yie caux meih yiem Ziouv Tin-Hungh nyei nza'hmien maiv dungx gorngv baeqc oc. Ndaangc mbuo juangc jienv aengx corngh mingh da'faam ginc, mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx yietc diuh nzung ceng Ziouv. mbuo juangc jienv gorngv taux ziangh weic Ziouv. Da'yietv ginc mbuo juangc jienv gorngv jiex daaih, ziangh weic Ziouv se fungx ganh nyei maengc bun Ziouv. Da'nyeic ginc, ziangh weic Ziouv se fungx ganh nyei maengc weic zuangx mienh. Da'faam ginc, mbuo lomh nzoih aengx juangc jienv fei fangv, se gorngv taux ziangh weic Ziouv oix zuqc fungx ganh nyei maengc weic kuv fienx. Ziouv nyei waac yiem 27 wuov yiemc mingh taux 30 yiemc. Naaiv se gorngv taux Baulo fungx ninh nyei maengc weic nzaeng jienv kuv fienx, maiv bun kuv fienx ndortv. Maiv gunv Baulo duqv kuh yiem fai zuqc yiem jienv loh, mv baac Baulo nzaeng jienv kuv fienx, maiv bun kuv fienx ndortv. Baulo yiem jienv loh, fiev fienx daaih kuinx taux Fi^lipv^poi Zingh jiu-baang mienh muoz, heuc ninh mbuo oix zuqc yiem puix Giduc nyei kuv fienx, yaac oix zuqc hnangv ninh maaih buonc nyei weic kuv fienx zuqc siouc kouv. Oix zuqc hnangv ninh maaih buonc nyei juangc jienv nzaeng kuv fienx, maiv dungx bun kuv fienx zuqc ki, maiv dungx bun kuv fienx zuqc daanh, maiv dungx bun kuv fienx ndortv. Hnamv nyei mienh muoz, naaiv maiv zeiz kungx bun taux Fi^lipv^poi Zingh nyei jiu-baang, yaac fih hnangv nyei bun taux mbuo dauh dauh sienx Yesu nyei mienh. Maiv gunv gox fai lunx, mienh jangc fai mienh sieqv, dauh dauh maaih buonc hnangv Baulo nor, juangc jienv zaangv kuv fienx, juangc jienv nzaeng kuv fienx, maiv bun kuv fienx ndortv. Fungx ganh nyei maengc weic Ziouv nyei kuv fienx, se heuc mbuo nyei maengc oix zuqc ziangh puix Ziouv nyei kuv fienx. Oix zuqc biux mengh mbuo zien-zien nyei sienx Ziouv nyei mienh. Oix zuqc biux mengh mbuo nyei maengc za'gengh duqv goiv yienc, yiem loz-maengc cuotv siang-maengc daaih, yiem maiv benx nyei maengc cuotv daaih longx nyei maengc, yiem zuqc daic nyei maengc cuotv daaih duqv yietc liuz nyei maengc. Ziouv nyei waac yiem Lomaa Sou 1 zaang 16 yiemc gorngv, kuv fienx se Tin-Hungh nyei domh qaqv haih njoux yietc zungv sienx nyei mienh. Hnangv naaic, mbuo oix zoux longx bun mienh. Mbuo oix dorh yietc nyungc longx nyei bun mbuo nyei gorx-youz dorc nziex, se mbuo oix zuqc fungx mbuo ganh nyei maengc bun Tin-Hungh nyei kuv fienx, dorh Tin-Hungh nyei kuv fienx bun maanc mienh, dongh mbuo nyei gorx-youz dorc nziex. Naaiv se yietc nyungc Ziouv nyei domh eix yiem mbuo nyei maengc. Ziouv heuc yie caux meih oix zuqc hnangv dang nor ziux njang. Eix leiz se biux mengh Ziouv nyei kuv fienx jiex yie caux meih nyei maengc, fai bun mienh haih mangc duqv buatc Ziouv jiex yie caux meih nyei maengc, bun mienh buatc mbuo nyei maengc duqv tiuv, duqv goiv yienc daaih longx nyei. Ninh mbuo ziouc hiuv duqv naaiv se Ziouv Tin-Hungh nyei kuv fienx nyei domh qaqv, haih goiv yienc sienx nyei mienh. Zuangx mienh duqv buatc hnangv naaic, ninh mbuo ziouc ceng Zaangc Diex Tin-Hungh. Hnangv Ziouv nyei waac yiem Matv^taai Sou 5 zaang 16 yiemc dengv taux wuov nor. Gengh kouv nyei mienh muoz aac, mv baac mbuo oix zuqc zoux. Naaiv se yietc nyungc Ziouv Tin-Hungh bun mbuo haih zoux duqv, weic zuqc Ziouv caux mbuo yiem. Baulo kuinx taux mbuo yietc zungv sienx Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo duqv Ziouv Tin-Hungh ceix en bun mbuo, bun mbuo duqv fu-sux Giduc, se maiv daan kungx sienx ninh hnangv, yaac oix zuqc weic ninh siouc kouv. Baulo fungx maengc weic kuv fienx, se weic Baulo maiv weic kuv fienx nyaiv. Weic Baulo hiuv duqv kuv fienx se Tin-Hungh nyei domh qaqv haih njoux maanc mienh, biaux ndutv maiv zuqc dingc zuiz. Baulo aengx gorngv, weic zuqc Tin-Hungh hungx nyei sic zungv gauh guai baamh mienh nyei cong-mengh. Tin-Hungh mau nyei dorngx corc gauh henv baamh mienh nyei qaqv. Baamh mienh funx hungx nyei, Tin-Hungh ginv daaih weic bun cong-mengh nyei mienh nyaiv. Baamh mienh funx mau nyei, Tin-Hungh yaac ginv daaih weic bun henv wuov deix nyaiv. Hnangv naaic, Baulo maiv weic kuv fienx nyaiv, se weic kuv fienx nyei jauv se yiem Tin-Hungh daaih. Maiv gunv mienh funx kuv fienx aiv, sienx Ziouv nyei mienh hngongx, mv baac Baulo hiuv dingc kuv fienx se gauh hlang jiex baamh mienh nyei cong-mengh haih hiuv duqv taux nyei dorngx. Weic naaiv Ging-Sou cingx gorngv kuv fienx se Ziouv nyei en bun baamh mienh, se Tin-Hungh nyei domh qaqv njoux sienx nyei mienh. Naaiv se benx mbuoqc horngh nyei sic. Baamh mienh nyei cong-mengh maiv haih mengh baeqc duqv nzengc. Camv mienh ih jaax hnoi maiv gaamv fungx ganh nyei maengc weic kuv fienx, se weic bieqc hnyouv dorngc kuv fienx, yaac maiv mengh baeqc taux Tin-Hungh nyei kuv fienx nyei jaax-zinh, Tin-Hungh nyei kuv fienx nyei domh qaqv. Laaic gorngv kuv fienx se yietc nyungc gouv gorngv hnangv ei naaiv baamh gen nyei gouv gorngv hnangv. Yaac laaic gorngv kuv fienx se aiv haic, maiv puix duqv sienx, maiv puix duqv weic kuv fienx zoux gong kouv. Hnamv nyei mienh muoz aac, se gorngv yie caux meih nyei maengc corc bieqc hnyouv taux kuv fienx nyei jauv dorngc hnangv naaiv nor, oix zuqc goiv mbuo ngaengc nyei hnyouv daaih mbuoqc Ziouv, bun Ziouv Singx Lingh dorh mbuo cingx daaih haih mengh baeqc taux Tin-Hungh nyei kuv fienx. Mbuo cingx daaih mangc duqv buatc taux kuv fienx nyei jaax-zinh, kuv fienx nyei domh qaqv. Wuov zanc, sienx gorngv yie caux meih nyei maengc, mbuo ziouc hungh haic nyei fungx mbuo nyei maengc weic kuv fienx aqv. Hnamv nyei mienh muoz aac, ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc aengx nzengc njiec mbuo naaiv. Laengz zingh yietc zungv liouh hnyouv juangc jienv muangx dienx taaih. Tov yietc zungv aengx liouh jienv hnyouv muangx dienx taaih, liuz mbuo aengx duqv buangh doic jiex naaiv oc. Tov Nernh Jiex nyei Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv, ceix njien-youh, ceix baengh orn bun yietc zungv dauh dauh muangx dienx taaih nyei mienh muoz. Bun yie sienx wuonv yie maiv longc hluotv, maiv gunv cuotv haaix nyungc sic, maiv gunv hnyouv zoux gauh haih oix daaih, bun yie maiv